Tere õhtust, armas Paide rahvas! Mul on väga hea meel siin olla. Ja täna tahaksin ma alustuseks meenutada Juhan Viidingut, kes oleks täna saanud 73-aastaseks. Meenutada ka ühte meie jutuajamist, kus me rääkisime tunnetusest ja tunnustusest, tähelepanu vajadusest ja häirivast tähelepanust. Ja tõdesime, et kogu maailma kiitus ja kuulsus ja kuld ei kaalu üles head siirast sõna. Aga tunnustusel on väärtus üksnes siis, kui ta tuleb õigel ajal ja õige asja eest. Sest kiitus on kahe teraga mõõk. Üks asi, sellest võib kergesti sõltuvusse sattuda. Aga teine asi, et inimesi mõjutab tõus ja mõõn hämmastavalt erinevalt. Mul jäi kooli ajal silma, mis moodi mõni sõitis edu laineharjal ülbe ja väljakutsumana teistest lihtsalt üle. Aga kui ta enda elu keerulisemaks kiskus, muutus ta väga tähelepanelikuks, sõbralikuks, abivalmiks. Ja oli teisi, kelle heldust ja osavõtlikust ei jõudnud ära imestada, kes olid headuse kehastus ja pettumused muutsid nad aga kibestunuks, endasse tõmbunuks. Ja mõni tõmbus nii lukku ja läks enda sügavale sisse, et väljapoole jäidki turritama üksnes valusad okkad. Mõnikord mõtlen mõnd eriti pahurat või eriti sapist inimest vaadates, mis temaga kunagi juhtus, mis ta selliseks muutis, mida ta kaotas või millest oli tal puudus. Kas see võis olla tõesti ainult hea sõna? Ära kuulamine? Osavõtlikkus või teenitud tunnustus? Üks William Butler Yeatsi luuletus Anne Gregorile räägib kaunist tütarlapsest, kelle heledate lokkide lummusesse järjest noormehed kinni jäävad. Aga tema igatseb ikka kedagi, kes ei märkaks mitte tema kauneid juukseid, vaid armastaks teda ennast, tema enese pärast. Kuni siis lõpuks üks vanatark mees ütleb, et armas laps, sinu enese pärast armastab sind üksnes Jumal. Ega ei teagi öelda, kumb saatus on õnnelikum. Kas olla imetletud ja austatud ilu ja andekuse tõttu või tunnustatud selle töö eest, mida sa ise oled endaga teinud, kuidas sa oma iseloomu oled arendanud, mida sa teiste heaks oskad teha.
Karl Ristikivi oma Inimese teekonnas on märkinud: see, kellele on vähe antud, kannab seda oma südame kohal. See, kellele on palju antud, pillab kõik käest maha. Aga luuletus lõpeb tõdemusega: kõigi teede pikkus ajas on võrdne. Need ei ole mõistagi kaks valikut. Inimelu mustrid on hoopis keerulisemalt põimitud. Aga millal on tunnustuseks õige aeg? Kui olla kaugel, on seda mõnikord raske märgatagi. Kui olla lähedal, on endal tihti nii kiire, et kogu aeg lükkad edasi. Ma helistan homme. Ma kirjutan järgmisel nädalal. Aga siis võib olla päriselt õige aeg juba mööda läinud. Sest mul endale tundub, et kõige olulisem on märgata ja tunnustada seda inimese esimest sammu, kus ta on kõige haavatavam, kus ta riskib kõige rohkemaga. Ja sel hetkel, kus inimene astub tundmatusse, on vahetu reaktsioon kõige olulisem. Olgu see siis julgustus, olgu juhatus või hoiatus, igal juhul määrab see järgmised valikud. Mõni näiline läbikukkuminegi võib olla tunnustust väärt. Selle käigus võidakse omandada väga väärtuslik õppetund. Või selle käigus ületatakse mõni salahirm, mõni sisemine kramp. Võib-olla saab keegi võitu isekusest või ilmutab kannatlikkust kärsituse asemel. Need on kõik sellised isenesest väikesed kangelasteod, aga nad mõjutavad väga palju tulevikku. Ja tunnustada kellegi meisterlikkust ja rõõmustada tulemuste üle on kerge ja loomulik. Aga selleks, et selline üldse jõutaks, on minu mõelest üldjuhul vaja ande algimpulsi äratundmist enne, kui see õieti on jõudnud õide puhkeda. Kõige alguses on ikkagi sõna, hea sõna. Hiljaaegu puutusin kokku huvitava algatusega, mis Paide rahvale pole kindlasti uudis, aga minu jaoks oli suur üllatus. Nimelt algatas Paide teater koostöös Pariisi linnateatriga, ma ei teagi, kas seda nimetada etenduste sarjaks, aga nimi on poeetilised konsultatsioonid. Ja vorm on kahekõne. See on telefonikõne, kus üks inimene esitab teisele olulisi küsimusi, ilmutab huvi, kuidas tal läheb. Ja kõige lõpus loeb ette ühe luuletuse. Mitte manitsuse, mitte õpetuse, vaid lihtsalt luuletuse. Sest mu meelest on kõige olulisemaid asju inimelus võimalik väljendada enne kõike kujundite kaudu. Ja neid mõistetakse alati erinevalt.
aga tundub, et inimesed mõistavad seda, mida neil parajasti on vaja mõista. Ja sellele osutamine, inimese juhatamine iseendasse viiva teeotsale on tihti ülioluline, sest ühel või teisel põhjusel see teeots kaob mõnikord käest. Teatritegijate roll ongi üles leida need ühendused, mis just seda inimest, just sellel hetkel võiks kõnetada ja võib-olla aidata. Poeetilised konsultatsioonid on selline kunstivorm, mis parimal juhul võiks viia teaduse avardumiseni või tajunihkeni inimese õnnelikumaks muutumiseni vähemasti üheks õhtuks. Miks mitte? Aga kui erilist ümbersündiga ei toimu, siis 20 minutit puhast tähelepanu, kus üks inimene pühendub teisele. See on juba inimeluse väga suur väärtus. Jutuajamised Johan Viidinguga kujunusid sageli sellisteks poeetilisteks konsultatsioonideks. Ja lõpetaksingi ühe tema luuletusega. Poeetiliste tagamaade taha ma langen kummuli, ma langen maha. Ja kogu elu jumalikud tuuled ja soojad õhtud eluhetkeks seiskan ja oma hinge valge lippu heiskan. Kui teadmatuse salajasel valgel ma aimasin, et see on lapseiga ja lepapuud ja imeline sära, siis tundsin ära iga sekundiga, et minu tee viib väga-väga ära ja et ma siiski kõnnin oma jalgel. Ja nüüd on nii, et sees on sama valu ja ometi on rahu. Ma pole iial loonud proosapalu, mis on küll see, mis ellugi ei mahu. Aitäh ja ilusat õhtu jätku!